that there are three types of doors that you have to encounter. Kungomvulo ngomhla we-12 kwinyanga yokugqibela sesiqoshelisa unyaka wama-2022 mawethu sekufikele uxesha lokuba ndiphokoze umphako ozothi uqingqise uqhakazise nkqu uqhubele phambili lowo nalowo ebudeni beveki sesiyiqala de seyiqongqotha. Ndimamele esinye sezithethi zokholo zangaphaya kolwandle uMike Jr etandalazisa udaba lweendidi zamacango ezintathu. Ndaqonda kakuhle kokuba ixesha lonyaka esikulo lingathanda ujemisa imijelo yengqondo kulowo nalowo phakathi kokubulela nokufuna izinto ezithile, phakathi kokungena nokuphuma kwiindawo ezithile, naphakathi kokuphathelela nokuphumla mayela namacango athile. Sisathetha ngeminyango njalo le ndoda ithi kuneentlobo ezintathu zamacango. Okokuqala, kunocango oluvula uluvale ngesandla sakho, the physical or manual door. Olu cango ludinga amandla akho. Okwesibini, kubekho ucango oluzijikelezisayo ngokwalo, the revolving door. Olu cango ludinga ukuba ungene ube sowuhamba ngokwesantya sokujikeleza kwalo. Ngokuba ndiye ndaqaphela xa uthe walichukumisa luyama ukuthi ufuneka uqaphele yaye ungqamane nexesha xa ukweli icango. Okwesithathu, kubekho ucango oluzivulekelayo luphinde luzivalekele, the automatic door. Olu cango ludinga nje umntu ozovela avele. Nto zakuthi xa kanye ndibopha bomofumayela nale kowuti ndiyafuna ukuthi ebudeni bonyaka ka-2022 sinyakazisile kekambe sanyanzelisa sizamazamana namacango athile. Amanye sithe sesiwavulile sathi xa sibe kunyawo lokuqala singena kwathi kanti kunomngxunya. Sasuka seyela kanti ngaphandle ebebukeke qaqambile lamacango ebhalwe imibhalo ethembisayo. Amanye amacango kulonyaka kuye kwanga ngamacango alula. Sathi xa sigaxeleka kuwo sazibhaqa sesikhonxekile sijikeleza endaweni enye ade omnye azibuze okokuba yini Thixo lide elixesha lakho lililo lindilungele nini mna? Kutheni le nto ndahamba indlela ende kangaka, ndiwela imilambo, ndicanda amathafa, ndinyuka iminqantsa, kanti yonke le migudu ngeyokokuba ndizogangatha endaweni enye? Mna ndigqobhozela nini? Mna ndingena nini ezindaweni? Ndikhululeka nini? Ndikhula nini de ndibe ngumntu ebantwini into esintweni? Xa kanye kulapho mzali wam, mntakwethu, dade wethu, nalicango lesithathu uThixo ekubonisa lona. Eli lidinga nje umntu ozovela avele. Sukuthandabuza usekude kunalo, sukuvuma ukuzilibazisa, uzibuza imibuzo maxa wambe ulibona okokuba xa sewusondela kulo lovulwa yintoni, yaye xa sewungenile ngalo lovalwa yintoni ukuze ugcinakale ukhuselekile. Onganqatyelwa nto uThixo sebenze emfihlakalweni, sele ewaqofile amaqhosha, uphethe umcimbi wecebo lokuvuleka nokuvaleka kwelo cango. Kwam nokwakho nje qha kukukholwa okokuba eli cango lizozivulekela. This is an automatic door by the right authorized by God himself. It shall open, and my and your only responsibility is to discover in access and just show up for it. Toza kuthi ebudeni bendlela nangumthandazo wethu, ndikhoyo, ndinkinzizile, nditsala, ndityhudisile, ndityhala kude kwabalapha, ndikulindile ngomonde ukusebenza kwakho. Olucango ncakasana kuwe ndiyalicwinela, ngawe ke nakuwe ke maluvuleke. Thixo, ndiyavela. The third door is an automatic door. Jesus. The third door does not require effort, and it does not require timing. All you got to do is show up. Can I preach and declare the reason anxiety, depression, and frustration has been on you so heavy? Because the devil knows in this season, all you got to do is show up.